virgen, preñada por un soplo celeste. Y tú, un tanto, huyes, rascado en tus deberes de guerrero. Para lanzarle en movimiento de oleada a sus
A mi vez dar nada. Colmado me hundía en sus dádivas. Anulado. Inútil. Ipso. La diosa. Tenía exigencias incomprensibles. Nada la contentaba. Me espiaba. Su solicitud era como un ojo incansable. Todos mis movimientos, mis gestos. Dices que en el fondo me complacía esta prisión, porque al fin y al cabo yo dominaba su cuerpo en la silla recalada. Deseo su alegría y su furia de potro, entregando en la caricia su ardor incontenido. Explosión de vértigos, complicidad y una única danza. Siete años permanecí en eso que nombran felicidad. ¡No! El cuerpo está oído de las quemaduras de la ausencia. Hay que esperar. Sin embargo,
Hay una diferencia. Aquí no existe huella alguna de tu presencia. Y me veo en la libertad de inventarlo todo. Me dejé tanta remembranza apretada al telar, tanta hebra trunca, empezando por mi propio destino. Y no que pretenda que los dioses me hayan dado lo distinto de que yo hubiese elegido. Soy lo que oscuramente quise ser. Porque lo que somos bien es sus cortezas. Penélope ha quedado atrás. Para la que hoy te habla, no importa el nombre con que la nombren, Cora, Circe, nadie. No fue así como te nombraste. Nadie. Solo quiero retomar mi grito desde su raíz y escalar con él las escarpaduras del tiempo, su entraña dura. Pues qué provecho supone si la nuestra desgarrada ofrendarla a los dioses. Lo más difícil, Ulises, fue darme cuenta de un hecho claro y preciso. Que dejaste de amar, que se desgrana, dolorosa, en la cicatriz de la memoria. Ulises, el de los mil nombres, el desconocido frente a su propio rostro. Simplemente reordenar la soledad, el silencio, algún recuerdo tenaz o villano que no flote, que no se enrede entre los dedos. El silencio. Dímelo, Ulises. ¿Habla el silencio? ¿Qué dice el silencio cuando calla?